Hello, Tahjapa Farming ngai ho jouse, chule subscriber ho jouse, nachung cheuvin kipa thu kahin sei e. Tunia hi muchi bol nom ho ahilouleh anche louhing tu nom ho dinga aphat phatna, a season a season ahilouleh alha dungjuiya ipi muchi ibol thei uva, ahilouleh ipi muchi itu thei u ham ti ihet nom diu, ibol nom diu tahsan umin, tunia hi October ahung lhun toh kilhona, October sunga ipi muchi ahilouleh ipi anche louhing tu thei ham tin vetlhana ban neicha ana ve u hite. October sunga muchi bol thei a, het thei dinga, chuteng le gam dap ma dinga bol thei masapen khat chu ahile cabbage, kopi hi ahi. Ama hi gam dap khalai dinga muchi bol thei lah dinga muchi hoitah khat jong ahi. Ama hi akeh akisemin, ado li le nga ho alhangpi a lhakhat jou teng le phu thei hung hi ji tan ahi. Chuteng le alum ahung sat thei ding, ahilouleh aphat thei ding, neh phat thei ding, alum ahung chah ding hi ni 70 a pat a ni 100 kikah sunga hi alum hi lah thei a hung um ji tai. Ateng le alhangpi a, a variety toh a climate ti dan chu amuchi chi toh ani le sat in apoh ding ahi. Ani channa dinga bol thei chu hiche pa, cauliflower, kopi pa hi ahi. Chuteng le athum channa din kopi eng, broccoli hi ahi. Alhangpi a broccoli ahin, kopi pa ahin, chuteng le kopi lum, cabbage hi ahi. Amaho hi alhangpi a gam dap lai, khal lai dinga muchi hoitah bol thei ahin, alhangpi a kopi lum tabanga amaho jong ado ali le nga ho kisem teng le phu khen a, ateng le alah phat jong hi lha ni lha thum ti ho ahi, kopi lum toh kibang gol gol uvin ahi, amaho thum hi. Ali channa a din potato ahi. Potato alu hi hiche channel a jong koi tabang alunglut ho dinga alu bol dan akikoi in, hiche a chu detail ho nana het thei u tai. Alhangpi a din gasei leu hen alu hi 5 to 10 centimeter athu a leiko thu in akitu in, 30 to 45 centimeter kikah a akitu in, chuteng le ni 70 a pat a ni 100 kikah sunga hi alu hi akichou in, chuteng le alu ke ho akiladoh thei in ahi. Anga channa a din October sunga muchi bol thei chu ipi ham tile spinach ahi. Hiche hi Kolte in palak atiuvin ahi. Hiche spinach jong hi gam dap ma dinga muchi phatah khat ahi. Alhangpi a bol ding dan chu ahile, ama hi amu a jong akithe thei in, akeh jong akisem thei in, akiso thei in, akitu khen thei in, chuteng le ama neh phat hi ni 20 a pat a ni 30 sung kikah sunga hi ahung ado aum teng le neh phat thei hi ji tan ahi. Agup channa a bol thei ding chu ahile pakchoi ahi. Pakchoi hi Chinese cabbage jong iti atiuvin ahi. Ama hi alhangpi a ni 20 a pat a ni 40 kikah sunga hi neh phat thei asuh ji tai. Chuteng le amu jong, abol dan hi amu jong the thei ahin, chuteng le amu sova the a, chuteng le tu khen thei jong ahi e, ama jong hi. Asagi channa a bol thei chu ahile lettuce hi ahi. Lettuce jong hi direct a amu na the a na tu jing thei ahin, chuteng le amu na sova 30 centimeter kikah sunga hitia hi gap nei a na tu thei ahi. Alhangpi a lettuce hi ni 20 a pat a ni 40 kikah sunga hi neh phat thei ahi ji tai. Eihon jong lettuce hi asel a jong tuitah in ana neh ji uve. October sunga bol thei muchi get channa a chu ahile garlic ahi. Garlic hi chanam jong iti ji uve. Alhangpi a achom lamin garlic bol dan hi ahile centimeter 5 le 6 thu a tu ding. Chuteng le centimeter 10 a pat a 15 ti ho vel a akikah a tu ding. Ama hi lha 3 ahilouleh lha 5 jou teng le neh phat hung so ji tai. Ake ho ahung len in ahung neh phat ahi ji tai. Alhangpi a a variety ti chu garlic ahilouleh chanam achi in apoh ding ahi. Ako channa a din onion hi ana ve u hite. Onion hi piaz ahilouleh tilhou jong itiuvin ahi. Ama hi alhangpi a abol ding dan achom langa kisei le direct a amu the a nganse thei ahin, ahilouleh ake jong sem a hitia chu pu khen thei ahi. Hitia chu ake hi centimeter 10 a pat a 15 kikah sunga hiche a, kikah a hi tu ding. Chuteng le, ama hi neh phat hi ni 90 ahilou le, ni 90 a pat a ni 120 kikah sunga hi neh phat thei hi ji tan ahi, i tu doh teng le. Chuteng le ama hi achi in jong apoh kit ding ahi. Asom channa a dinga bol thei chu ahile strawberry ahi. Eiho het thei dinga theimi ahin, changkong theimi jong iti ji tabang khu toh akilouvin ahi. Alhangpi a, ama hi amu a jong tu thei ahin, chuteng le, aphung ho, agui ahung kijam doh a khu ajung jong kisep jin, hiche ho khu tu khen thei ahi. Aneh phat hi ni 60 a pat a ni 90 sunga hi neh phat hung kisep doh ji tai. Aga khu hung san intin, teng le hung len intin, hitia khu het thei hung hi ji tan ahi. Asom le khat channa a din, peas, ahilou le pi, Hawaii truck iti diu ham, ahilou le mangkan iti diu ham. Ama jong hi direct a amu ahilou le achi khu i tu jiuvin, chuteng le ni 50 ahilou le ni 70 sunga, i lou pan ji tauvin ahi. Alhangpi a ama jong hi achi jat in apoh ding ahi. Hiche vang hi i ha bol thou vun i he thou nauvin ahi. Asom le ni channa a din beets, lima imu hi beet itiuvin, hiche hi jong hi October sunga bol thei dinga phatah khat ahi. Direct a amu jong koi thei ahin, alhangpi a atu dan chu, hiche chu ahin, teng le ama jong hi ni 50 a pat a ni 70 sunga hi, i tu doh a pat a hi, hitia hi, neh phat, lah phat, kal phat, ahilou le, bo doh phat, lhing ji tan ahi. Asom le thum channa a dinga, muchi i jaosah nom u chu hile carrot hi ahi. Carrot jong hi direct a, ahilou le amu the a bol jing thei muchi khat ahi. Alhangpi a ama jong hi ni 60 a pat a ni 70 jou a teng le, hitia chu lah phat, neh phat, hoitah a, hung sohdoh ji tan ahi. October sunga muchi bol thei phabep min i putsah tauvin, chuteng le ajao lou jong muchi thil tampi aum nalai e. Ipi hile, hiche ho chan chunga seikhel seival, um kingaidam utin, chan chu tante, kakipah e.